Siza kubera ko mwigisha inama kugenda gukora zihererera mana kuko wamwinda uzundira umugore wanje Gakono Jori baza ko tungana kwe Yesigaye ndamuhamagara akanga akaja akansuzugura Gakono Gakonda kubaza Gakono urakomeye urafise ubwenge bukwiye wewe Gakono wewe ubu nikusi zanje hasi Gakono hasi Bega Juri baza ko je nawe tungana wewe Ndi boss wawe uri boss wawe Nganda kubwiye ushobora kubona wibaza yuko je nawe tungana ariko nganda kwagaje kugira ngo nkore akazi sinawaye kugira ngo nze dukine je nawe ubwo je nawe ntaho duhuriye nawe sivyo urabona wowe yuko jewe nawe twoza turakina wowe ariko rimwe ndabizi imisi usigaje ngaha imisi wowe umaze ngaha si usigaje ngaha ndabikubwiye Jesi ndagukoresha ukamenga wowe umukoresha wanje wowe izamu zazo gusa ndaryohewe ndahimba umutima wanjye uranezerewe kuba mufise uno munsi ukaba uri mu ruhande rwanjye ndumva ndyohewe kuko nagerageje kenshi kukurondera gerageza kenshi cyane gashoboka none se ariko ndashaka kumenya urya muhungu ikintu rero birekeshe niyo rya muhungu yaragiye turi kumwe jewe nawe muri saa gusa rero ndakubwira sicyo uri ngaha ndaryohewe ndishimye narabikunze narabishatse narabirondeye sibyo gusa ikintu kimwe nkeneye kandi nifuza sibyo ndashaka uje nawe twuzuye abana tukavyara abana benshi numva nkagira umuryango avuga ati nkabona umuryango wanjye avuga ati uduhasa udukobwa dusa nabi gusa rero sibyo ushaka umwana azoza asa nawe cyangwa asa na jewe azosa basa abahungu abakobwa umugabo nitwavyara umukobwa asa na jewe azosa neza azosa neza sana zogera ubwana oya ntabwo nazogi kandi urumva nifuza ko uzohora ndyohewe kuko umunezero wanjye urumva nzogerageza keya ndabizi yeah
nyine nga aha nyene uvuga kwinjiye none uvuga kwinjiye umuhungu nawe ubwacyo buragoye ujyanda kurwana nako nakoze kwane nakumengo ni ruguru yasagana yitwa Bujumbura magara iri zono nagenda mu nyango umengo nenze ko iyo bishokora Bujumbura jya ndikora ahantu ku mapave y'amapave yari ruguru wa ijya nishokora ariko ugutora akajyayo kanakaje safari ndabasha kaja bose ayariya muri ya mujyango ngira munani mu kinakata karibu wanje umva wisanzuye wumve uramahoro ngaha ni muhira kandi wanje karibu cyane ndazi ko ntibiba byoroshye niba misozi umuvuyemo birakomeye hama we gakora umviriza rero uyu munsi ngomba gushimisha yuko wamaze iminsi uborera neza bikandora bikampimbara ngomba ndagushimisha rero tuvuze neza rero sinyene amajambo menshi uba ndakwa akazani kamwe ko ramanaye robo ibintu by'ahora abantu ibintu by'ahora abantu iwanje gikora ni noneka wowe ugiye gucecera impunzi zawe iyo mu segonda umwe utize bikazishikana aha cyandaguhaka aga bikoresha umwana none ngani munsi wowe zakwesa kandi sinzo amabere n'umuntu cyo kugenda utanangora ngana mwana kananga iminota igombe nene yana mfiti namuhaye umunota umwe nene yana mfiti kandi biragucika we nene yana biragucika wowe ukora nk'umuhungu sibyo wenda kwemera cyane sibyo gakora abari kugira sibyo abari kubanguka kugira ngo usohoke urupangu abari kubanguka usohoke urupangu nakubwiye kenshi wibaza ngo jye nawe kurangana umviriza ndakubwiye kurya nyine urabona kurya nyine ujuriye sibyo aba ariko uza wiruka kugira mu rupangu wabwiye gusohoka burya umukozi ni wamwiza wazanye umukozi wamutegereye umviriza navuze ngo rimwe kabiri wambwiye mu rupangu navuze ngo mbe mu rupangu
oya mugabo no kameme ngucenga ivyo nizerega wowe nubwo nje kugukoresha nk'umukozi nuko ndakuzi kandi hari ibihe twabanye byinshi je nawe rero ivyombera vyiza mbona wicaye nuko Mukuri Jado murakoze cyane. Erega izina sindagibagirwa nyine. Ndabizi nzi ko warahinduye ushitse Bujumbura. gusa ivyo vyiza gushenga Ubyo ko dufaranga wamba nindikira twitiki. Sinabaye nituza ko. Naciye ndatuja. Ruguru Jado hameze nabi gose. Ubona nko mukoresha ngaha nubwo ushobora kana sinosubiraga. welcome ivyo ntacyo bitwaye igora wicaye ngaho byaba byiza cyane Kana kuko guma na mbere biratono mu cyangwa mu cyangwa wumve nyine utekanye kandi wumve amahoro kugira wambwira ati ndashaka akazi naje kuko nabona ko ujya mu mukoza serereje yaranserereje cyane ariko navuga ati ko wari umaze kuko narumva yuko ntashobora kubandanyana nawe kuko ebukane narumva ngo ndabyihanganiye bivanye nuko nari nijeni ariko maze kubona umugore tubana numvise yuko ntashobora kwemera kujya kajya gapiti dushobora kubona ngaha kambangamira urwa niki nawe n'umugore wanjye avuga ati uriya sishobora kumva no kwemera ko n'umukozi umugumana rero nawe rero ucuranga kumbwira ngo ushaka akazi ndavuga ati nta kundi muguma isererezwa n'umukozi nyuma amafaranga maze kuza akazi ati reka rero nemere uze uce mu nzira no kuguza rero mwumva amahoro kandi uze ibisange akazi ugakore neza bizogenda bigenda neza ndazi kwibwira ubuzima buzohinduka ko bishika kuko wari ubaye muri ubuzima kubera iki ati ahantu hari ushobora gukorera ariko ndabizi neza yuko ubuzima bwonyine rero wumve amahoro wumve wisanzuye ngaho umuvukana turabacuti turabagenzi kuko twasangiye byinshi n'ijoro twarabisangiye hariho ibintu twatugira kera be babyita gute Right kera navyibagiye ubu naravyibagiye tundu cane ubu naravyibagiye urazi ko twagira kera nico gituma rero ngaha ntushobora gutwima akazi nyakubahwa Jado ubusanzwe ndagushimiye cyane nk'uko nakubwiye nyakubahwa ego murabubaha kubera ko mwakoze ikigoro kadasanzwe je ukunda n'ubuzima bubi cyane n'ibintu mwambara ifata ibintu kandi byose kurakunda kwambara agiye kwamwe kwamurika wa mupira rero imana iguhezagire cyane kandi kongera umugisha ko mushikanye ngaho Bujumbura nubwo twashyize nkaza n'amaguru kandi nkumva ndushe cyane ujya kuva ejo mu gatondo sindakoze ikintu ndakubana nawe tujye mu gatondo hano nafashe dumiri
buriya mbasigaje utangoye gusigira ngo unyite izina ryanjye oya sheri ndabwira ikintu kimwe ko none ndaguhamagaye mu izina ryawe ntigutangaza ushobora guhamagara Nadia bivanye n'intumbero nshaka kugeraho imbere yawe imbere warumbagije ngo gukina guhamagara Nadia nijyambe sheri bambwiye ko yitabire gato gusa sheri urindiye urumva kubera ndari umukozi afasha kurema ahantu no mu ntoki ndarima ndiko ndanababara waramubwiye ngo gukina guhamagara Nadia kino bya coco kuguhamagara sheri sigo rukundo kuguhamagara madame sigo rukundo urukundo ni ikintu kiba kiri mu mutima w'umuntu uriko urabyumva kubera ko mbura amajambo nkayo kandi kubariza ikibazo sheri eske nk'ubu tukaguma mu buzima urabandanya kunkunda cyane naguma ndagukunda ama urakoze cyane kwemera kuzobandanya inkunda umunsi wikumbwira ibintu bitandukanye ariko imvuriza niyo mpamvu nafashe umwanya wo kuguherekeza sinaba ndaguherekeza kuko urumva ikindi cya kabiri akantu naguhahora kabona akaniho kazotuma unyibuka mu gihe tuzaba tukiri kumwe kuko yazishe ariko tuzogumana umwanya uwo ari wo wose oya umugozi tumaze iminsi dukorana yarambwiye ko ari ahantu turimo kujya gukora inzugi ruguru nifuza yuko akantu ko gutera kuza uranyibuka umwanya wose mbambabara urafise ibintu utegura kumubwira ntubabare urafise ahantu ugira uburyo ushaka kumubwira ntahahari uhari kumbwira nk'uko nawe akantu ugafata nk'iki kuri wewe impano naguhaye sawa ko ari impano naguhaye nako haza kubera icyibutso mu gihe ntazoba ngihaye kandi yanyandera ukajyana ko saa mbiri zigera hama ntubuvunagure urimo aho ushobora kugeza nzokuzana uburyo gufasha kuwa mbere kazi keza bawe umugabo yamuherekeje uyu munsi ntambwira aya majyana arafise ahantu ubwira aje ariko arashaka kumbwira gusa ntaco n'ubundi buzima ngo nawe bwatworoheye nta kundi nzovyakira birumvikana kandi urumva ko barubaye mu buzima butoroshe kabisa gusa kure sana kandi ndazi ko ivyo bigiye guhera ivyo bigiye kurangira ko bamaze gushika ngaha ndazi yuko ubuzima bugiye guhinduka kandi bizogenda neza ariko welcome